Selamünaleyküm kıymetli izleyiciler. Gazze ve Lübnan üzerinde yapacağımız programımıza hoş geldiniz. Stüdyomuzda kıymetli konuklarımız var. Öncelikle onları takdim edelim. Umut Kervan'ı Genel Başkan Yardımcısı Erdal Eli Büyük Başkanımız aramızda. Başkanım hoş geldiniz. Hoş bulduk. Çok sefalar getirdiniz. Sağ ol. Lübnan İslami Cemaati Kurumlar Dairesi ve Sosyal İşler Sorumlusu Malik Ali Ebu Nuh Üstadımız aramızda. Üstadım hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Ve tercümede Muhammed Yıldız abimiz aramızda. Abi hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Kıymetli izleyiciler, programımızın başında hatırlatalım. İnşallah canlı yayın olarak devam edeceğiz. Stüdyomuza canlı yayında bağlanabilirsiniz telefonla. Gerek bağışlarınızı iletebilirsiniz, gerek de mesajınız varsa iletebilirsiniz. Malumunuz terör şebekesi İsrail'in uzun zamandır Gazze'de ve ardından Lübnan'daki katliamları devam ettiği için oradaki kardeşlerimizin yardımlara ihtiyacı var ve bizim de sizin yapacağınız bağışlara, yardımlara ihtiyacımız var ki biz de onlara yardım gönderebilelim. Bir köprü vazifesi görelim. Hassasiyetinizi bildiğimiz için tekrar hatırlatıyoruz. Ve inşallah yardımlarınızı, bağışlarınızı ve telefonlarınızı beklediğimizi belirtelim. Ve misafirimizden inşallah söze başlayalım. Malik Ali Ebu Nuh Üstadım. Üstadım, Lübnan'ın son durumu nedir? Sizden öncelikle bunun bilgisini almak isteriz Muhammed abicim, üstadımıza. الوضع في لبنان لا يخفى على أحد. الوضع الأمني يعتبر خطير للغاية. هذا من الناحية العامة. فإذا دخلنا قليلا إلى التفاصيل نجد أن هذا الوضع قد أثر كثيرا على الوضع الاجتماعي. لماذا؟ لأن النزوح من مناطق كثيرة في لبنان التي تعرضت للعدوان الإسرائيلي هي يعني تحتل مساحة كبيرة في لبنان. هدى هذا الموضوع إلى نزوح حتى الآن ما يزيد على 1,400,000 شخص. هؤلاء الناس تدمرت بيوتهم بشكل جزئي أو بشكل كلي. هذا موضوع جعل الوضع الاقتصادي لهؤلاء الناس في وضع صعب جدا. تركوا بيوتهم وتركوا جميع ما يملكون وراءهم وخرجوا مسرعين من بيوتهم. لماذا؟ لأن القصف قد أتى عليهم أحيانا بإنذار لدقائق معدودة وأحيانا بدون إنذار. هذا الأمر جعل الناس تخرج من بيوتها لا أحيانا لا تلبس سوى يعني ثياب النوم، لأن القصف يأتي في أيام كثيرة خلال النوم والناس نائمون وتبدأ الطائرات بالقصف فيخرجون من بيوتهم هائمين على وجوههم لا يعرفون كيف يتنقلون، يمشون تحت القصف أحيانا وينتقلون إلى أماكن أخرى آمنة لا يطالها القصف. هذا الموضوع جعل الوضع الاقتصادي في لبنان وهو أصلا وضعا ليس وضعا يعني مرتاحا ولا وضعا جيدا، إنما وضعا ضاغطا، لأن الحالة الاقتصادية العامة في لبنان قبل هذا العدوان كانت حالة صعبة جدا، مما أثر على جميع اللبنانيين. الوضع اللبناني ليس وضعا سليما منذ بضع سنوات، ليس من الآن، حيث أن من يملك نقود وكان قد وضعها في المصارف هذه النقود تعرضت إلى نوع من أنواع التجميد وربما ستذهب مع الريح، أدراج الرياح في مستقبل قريب. لماذا؟ للسياسات الخاطئة التي كانت تدور في ذلك الوقت والتي انتهجت على فترات طويلة. وجاء النزوح فزاد من المحنة
وزاد من الضغوط الاجتماعية. ومع ذلك فإن الناس في بيروت وفي مدينة طرابلس وفي شمال لبنان بشكل عام وفي البقاع جزء كبير من البقاع استقبلوا هؤلاء النازحين أحيانا في بيوتهم وأحيانا كثيرة في مدارسهم وأحيانا في دور العبادة وفي الملاعب حتى لا تبقى هذه يعني الخلائق في الشارع. وذهبوا يطعمونهم مما لديهم، يعني الناس احتوت هؤلاء وتطعمهم مما لديهم وتعطيهم من الملابس وأحيانا من الفراش وغير ذلك حتى يبقون صامدين وعلى كرامتهم. ولكن هذا الموضوع إذا استمر لفترة طويلة فإنه لابد أنه سيؤثر تأثيرا كبيرا في واقع الحال، وهذا أمر خطير. لهذا يعني نحاول أن نساعد هؤلاء الناس بقدر الاستطاعة ونمد يد يعني الطلب من الأحباب ومن الإخوة في جميع أقطار الدنيا أن يساعدوا هذا البلد من ليتخطى المحنة التي هو فيها حاليا. Muhammed abicim araya gireceğim çünkü Gaziantep'ten bir telefon bağlantımız gelmiş. Mehmet Yılmaz Gaziantep'ten telefon attığımızda akşamımızın programımızın gecemizin ilk bağlantısı. Sesimizi alabiliyor musunuz? Mehmet Yılmaz Gaziantep'ten sesimizi alabiliyor musunuz? Stüdyoya sesimiz gelmiyor. Evet, kulaklığıma da ses rica edeyim rejiden. Buyurun, canlı yayındasınız programımıza, hoş geldiniz. Allah razı olsun, teşekkürler. Allah Teala yaptığınız bu program için hepinizden razı olsun. Allah razı olsun abicim. Allah Teala mücahit kardeşlerimize de yardımcı olsun. 5000 lira o mücahitlere çıkaracağım inşallah Allah'ın izniyle. Allah razı olsun. Rabbim hayrınızı kabul eylesin. Bu Ziraat Bankası'nın hesabı zilem var. Öyle şimdi çıkartsam ne diyor değil mi? Açıklamaya gerek var mı? İsterseniz telefonu kapatmayın. Arkadaşlar sizi bilgilendirsinler. Tamam. Geceniz mübarek olsun. Allah bana yardımcınız olsun. Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Allah emanet olun. Evet. Rabbim ecrinizi kat kat versin inşallah. Amin inşallah. Allah razı olsun. Muhammed abicim tercümeyi alalım. Buyurun üstadım. Zaten kendileri de belirtmiş olduğu gibi dediler ki Lübnan'da herkesin bilindiği üzere güvenlik zaten neredeyse yok gibi. Bayağı zaten tehlikeli bir hal almaya başladı ve insanlar tehlike içerisinde yaşıyor. Hayatlarını devam ettirmek zorunda kalıyorlar. Ve tabii bu tehlike bütün insanların hayatını etkilemiş durumda. Çünkü insanlar bombalar altında şu an hayatını bir şekilde hayata tutunmaya çalışıyor. Tabii bu bombardıman ve bu saldırı, savaş insanların sosyal yapısına da büyük bir şekilde etki etti. Ve insanlar bu bombardıman sonucunda evlerinden göç etmek zorunda kaldı. Evlerini terk etmek zorunda kaldılar. Ve tabii evinden çıkan insanların şu anda göçe zorlanan ya da göç mecburiyetine kalan insanların sayısı 1 milyon 400 bin civarında. Böyle bir büyük bir rakamdan söz ediyoruz. Tabii bu yıkım hem cüz'i hem külli olarak her yeri yıktı. Sadece belli bir bölgelerle kalmayıp şahsi ve hem aileleri etkiledi hem de şahısları birebir etkiledi. Bununla beraber iktisadi olarak da büyük bir yıkım yaşadı insanlar. Ülkenin dışında ve de insanların kendileri de evde biriktirmiş olduklarını ya da evde yıllardır emek sarf ederek toparladıklarını geride bırakarak göç etmek zorunda kaldılar maalesef. Ve bu bombardıman yapılırken bazen uyarı yapılıyor. İşte bombalayacağız bu bölgeyi diye. Bazen de uyarı yapılmadan bombalanan bölgeler oluyor. Ve insanlar böyle bir şekilde maalesef bombalar altında göç ettirilmeye zorlanıyor maalesef. Ve bu göç eden insanların kendileriyle götüreceği hiçbir şey olmuyor. Kendilerini sığınacağı hiçbir alan da olmuyor maalesef. Ve bu tehlikeli şartlar altında göç etmek zorunda kalıyorlar. Tabii bunu da şu şekilde ele almamız gerekiyor. Zaten Lübnan bu savaştan önce ekonomik olarak bayağı bir
gerilemişti. Ekonomik olarak çöküntüye uğramıştı Lübnan. Çok büyük bir kriz vardı. Ve bunun üzerine bu savaş eklenince durum bayağı bir kötü hal almaya başladı maalesef. Daha da kötü olmaya başladı. Ve tabii bunların da etkisini en büyük bu iktisadi krizin olmasının etkisinde en büyük rol siyasi hatalar da tabii burada rol oynadı. Tabii insanlar buradan çıktıklarında maalesef hem dışarıda kaldılar. Dışarıda sığınacak bir yerleri olmadığı için mecburi de bu insanların dışarıda kalmaları için kendilerine bir sefer kucak açan insanlar oldu. Evlerine alan insanlar oldu. Büyük bir sayı tabii. Bu insanları tabii kendi evine alanlar hem elbise verdiler hem yatak verdiler hem bir şekilde onları korumaya çalıştılar. Kendi korumaları altına almaya çalıştılar. Tabii bunlar da yetek yetmiyor. Çünkü insanlar kendi yani sayılar da büyük bir şekilde olduğundan dolayı bizim de bu arkadaşlarımıza, bu kardeşlerimize bir el uzatmamız gerekiyor. Kendilerine destekte bulunmamız gerekiyor. Devletler, fadıl sen. في هذا الحال نحن كجماعة إسلامية انطلقنا منذ اليوم الأول حتى نقوم بواجبنا تجاه إخواننا وأهلنا النازحين وهذا أمر أخلاقي من الدرجة الأولى وبعد ذلك وفوق ذلك هو أمر يعني ديني وإسلامي ديننا يحتم علينا أن نساعد الملهوف الذي يأتي يطلب المساعدة علينا أن نأتي ونساعده بما نستطيع ولهذا تولى الإخوة مجموعة كبيرة من الإخوة تولوا موضوع المساعدات والإغاثات عندنا في لبنان هؤلاء الناس بجميعهم النازحون يجلسون في أماكن للإيواء حاليا ويجلسون في البيوت المتاحة يعني التي قدمها إليهم الناس ومن كان منهم ميسور الحال يعني لديه الفلوس استأجر ولكن هؤلاء يعني قلة قليلة هؤلاء الذين يعني حالهم ميسورة يعتبروا من الناس القلائل لأن أكثر الذين يملكون المال يخرجون خارج البلد وهؤلاء ليسوا نسبة كبيرة في المجتمع النسبة الكبيرة هم من عامة الناس الذين يحتاجون الموظفون ربما الناس التي دائما يعني الفلوس التي تأتي إليها ربما لا تكفيها إلى آخر الشهر فهم خرجوا من ديارهم فإذا بهم يعني يلقون أيدينا مفتوحة وقلوبنا مفتوحة وبيوتنا مفتوحة إليهم ونقدم إليهم العون بما نستطيع بما نستطيع وبما يجود به أهل الخير وإخواننا في شتى أقطار الدنيا نحن نحاول أن نتواصل مع من نستطيع مع من يقدم أو لديه الإمكانيات أن يقدم ولو شيئا بسيطا فإن جمعت هذه الأشياء وإن كانت بسيطة فإنها ستؤدي في نهاية الأمر إلى مجموع لا بأس به نستطيع من خلاله أن نعين هؤلاء الناس بما يكفيهم الآن المعونات حقيقة لا تكفي وهذا أمر لا يخفى ولكن ما نستطيع أن نحصل عليه نحن نقدمه لهؤلاء مباشرة حتى يبقوا صامدين وحتى لا تنهار المعنويات وحتى نبقى في مواجهة هذا العدو الشرس وهذا يعتبر واجبنا في الدرجة الأولى نعم Tabii bu durumda biz İslami cemaat olarak diyor ilk günden beri zaten göç ve arkadaşlarımıza özellikle göç zorunda kalan insanlarla uğraşıyorduk ve bu insanlara yardım ulaştırmaya çalışıyorduk. Kendilerine destek olmaya çalışıyorduk. Ve bu savaş olduktan sonra da biz bu görevi daha da üstlendik. Ve bizim başka işlerle meşgul olan arkadaşlarımız da yine kendi işlerinden feragat edip yardım işlerine vakitlerini ayırdılar. Ve bu noktada da şu an işlerin yanında bunları da götürmeye çalışıyorlar. İnsanlara ulaşmaya çalışıyorlar. Tabii insanlar zor bir halde, zor bir durumda şu an ve biz de kendi elimizden geleni
kadar insanlara ulaşmaya çalışıyoruz. İnsanlara bu bölgedeki zor durumda kalan insanlara yardım götürebilecek kişilere ulaşmaya çalışıyoruz. Tabii şöyle de bir durum var. Şimdi biz bu bölgeleri kendi haline bıraktığımız zaman, kendi bu zor imkanlarla terk ettiğimiz zaman ki çok ciddi bir yardıma ihtiyaçları var ve şu an giden yardımlar da oraya pek yetmiyor. Yani yine günü çıkarabilen insanlar var ve bunun dışında göç ettikleri vakit insanların evinde kalanlar var ve bunun dışında çok az cüz'i bir kısım sadece biraz imkanı olan, tabii bunlar da çok az bir sayıda olan insanlar, belli bölgeye birazcık daha artık daha az güvenli diyebileceğim ya yani daha güvenli diyebileceğimiz bölgelere de gidip ev kiralıyorlar. Tabii bunların da sayısı çok az ve bu imkanları olan insanların da elde ettikleri para bir sonraki ayı çıkarmıyor. Yani evet. Bu imkanı olan insanlardan söz ediyoruz. Tabii bizim özellikle buradaki yardım etme gayelerimizden bir tanesi de özellikle oradaki sosyal yapıyı korumak, ahlaki çöküntünün önüne geçmek. Çünkü orada herhangi bir kıt imkanlarla bu insanlar terk edilirse belli bir süre sonra bu insanlar sosyal yapı olarak da çöküşe uğrayacaklar ve ahlaki bir yozlaşma olacak ve özellikle biz bunun da önünü kesmek istiyoruz diye belirtilir üstadım. Allah razı olsun. Biz ilerleyen dakikalarda tekrar üstadımıza döneceğiz. Tamam. Erdal Başkanım burada tabii sözü size de devretmemiz gerekiyor. Başkanım, Umut Kervan olarak çalışmalarımız nedir? Gerek Gazze, gerek Lübnan üzerinde söyleyeceğiniz neler var? Evet, bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle programımız hayırlara vesile olsun. Evet. Böyle bir imkanı sunduğunuz için de Rehber TV ailesine sizin şahsınızda teşekkür ediyorum. Allah razı olsun başkanım. Umut Kervan İnsani Yardım Vakfımızın tabii yurt içi ve yurt dışı çalışmaları hızlı bir şekilde devam etmekte. Artarak devam etmekte maalesef. Çünkü maalesef diyorum. Evet. Sonuç itibariyle bir yerde savaş varsa, bir yerde yoksulluk varsa bu bizim de hiç kimsenin de çok arzu etmediği bir durum. Haliyle demek biz yardımlarımızı artırdıkça veya gideceğimiz ülke sayısı arttıkça demek ki işler bir yerde yolunda gitmiyor. Evet. Dur. O yüzden bu boyut var ama bir taraftan da bir huzuru yaşıyoruz. Allah'a şükürler olsun. En azından üzerimize düşen sorumluluklarımızı yerine getirme noktasında da vicdanen bir rahatlık yaşıyoruz. Ama dediğimiz gibi maalesef şu anda dünyanın dört bir yanında yoksullukla, savaşla, iç kargaşayla uğraşan coğrafyalarda çalışmalarımız devam ediyor. Yaklaşık olarak daha doğrusu bir yıldan fazla süredir Gazze ağırlıklı çalışmalarımızın yanında bir de şu anda Lübnan'ı ekledik. Lübnan'da kısmi olarak önceden çalışmalarımız vardı ama tabii şu anda Siyonistlerin Lübnan'a saldırmasıyla beraber biraz önce de üstadın ifade etmiş olduğu gibi ülke içerisindeki muhacir sayısı yani bir kendi ülkesi içerisinde bir yerden bir yere başka bir yere gitmek zorunda kalan insanların daha sınırlar aşmadan ki bile şu anda bildiğim kadarıyla en az 500 bin kişi Suriye'ye geçti. Ama içeride 1,5 milyona yakın ki Lübnan'ın nüfusu toplamda zaten yanlış hatırlamıyorsam 8 milyon civarında. 6 milyon. Yani 5 kişiden biri şu anda 2 milyon dersek çünkü 1,5 milyon içeride 500 bin dışarıda. O da bizim tabi bu şu anda bu rakamların çok çok üstüne çıkmıştır. 6 yani hemen hemen nüfusun işte 5'te 2'si şu anda muhacir durumda. Ve en temel barınma, en temel beslenme, temel ihtiyaç maddelerine ihtiyaç var. Bizler de şu anda Lübnan'a çalışmalarımızı ağırlık verdik. Gazze'de zaten Gazze merkez olmak üzere, daha doğrusu Gazze'nin güneyi olmak suretiyle. Bir de Gazze'nin kuzeyinde biliyorsunuz. Gazze'nin kuzeyinde şu an hakikaten birkaç gün önce de yine Siyonistlerin bir gece baskınıyla büyük bir katliama neden oldu. Çünkü oradaki insanları, o bölgeyi insansızlaştırmak istiyor. Orada sağlık çalışanlarından birkaç hastane zaten orada kaldı. Oraların çünkü bu hastane merkezlerinde daha çok toparlanma oluyor. Yani katliamlar yaparak oradaki insanlara korku salmak suretiyle orayı insansızlaştırmak ve oraya yerleşmek istiyor.
Bu yüzden dolayı da Gazze'nin kuzeyi hem ihtiyaçların ulaşma noktasındaki, yardımların ulaşma noktasındaki zorlukla beraber orada bir takım yani sınırlı geçen yardımların dağıtımında da ciddi anlamda zorluklar yaşıyoruz. Ama biz bu noktada bütün çalışmalarımızı sahada yürütüyoruz. Lübnan'da da şu anda çalışmalarımız devam ediyor. Yaklaşık bir iki hafta önce arkadaşlarımız Lübnan'a gitmek için buradan Lübnan'a kadar da gittiler ama maalesef orada bir takım sebeplerden dolayı giremediler. Evet, teknik anlamdaki bir takım şeylerden dolayı da. Biz Allah nasip ederse bu hafta tekrar bir heyetle beraber, içinde benim de olduğum arkadaşlarla beraber inşallah Lübnan'a gideceğiz önümüzdeki. Siz de yolcularsınız. Evet inşallah. Yani Allah nasip ederse. Ve oradaki çalışmalarımız da devam ediyor. Oradaki partner kuruluşlarımızdan bir tanesi zaten üstadın temsiliyetini yapmış olduğu kurum. Yolculuk ne zaman dediniz başkanım bu arada? Yani nasip salı veya çarşamba günü, eğer olağanüstü bir durum yaşamazsak salı veya çarşamba günü. Ne kadarlık bir süreç? Yani bir süre planlıyoruz ama tabii ki oradaki şartlar veyahut da oradaki dönüşle ilgili bir takım kalmamızı gerektiren, sahada olmamızı gerektiren bir durum olursa bu süre uzayabilir. Yani biz inşallah orada en azından yardımların koordine edilmesi ve sahada hem gözlemleme hem de dağıtımlara bizzat eşlik etme, bir de sahayı gözlemleme ile alakalı çalışmalar yürüteceğiz. Hem de kardeşlerimizin yanında olduklarımızı, sadece oraya yardım ulaştırmak meselesi değil. Evet. Hakikaten bu dönemde özellikle zaman zaman Hamas'tan, zaman zaman diğer İslami yapılardan, yönetimlerden, kurumlardan yapılan çağrıları biz biliyoruz. Burada sadece bir takım temel ihtiyaç maddelerine yönelik sadece çağrı yapmıyorlar. Aynı zamanda Filistin davasının Lübnan'daki bu işte saldırılarının dünya kamuoyuna duyurulması noktasında, diğer taraftan Müslümanların orada bu davanın takipçisi olduklarını, arkasında olduklarını gösterecek. Bu konuda da mı yetersiziz başkanım? Yani bu gerektiği gibi haykıramıyor muyuz? Yani şöyle, haksızlık yapmak istemem ama geçenlerde Tokat'tan bir arkadaşım gelmişti sabahleyin. Onu havalimanına götürürken konuşuyoruz. Dedi ki ya, hatta ben de birkaç gün önce yine başka bir arkadaşla oturup bu meseleleri müzakere ederken dedi ki ya, yeterli görüyor musun, ne görüyorsun? Veya işte genel anlamda yani toplumsal tepkiden tutulan da hükümetin atması gereken adımlar vesaire. Yani ilk önce kendinden yola çıkarak yetersizliğin boyutunu ölçmeye çalışıyorum. Yani bir başkasına bir şey söylemeden önce biz ne kadar sorumluluklarımızı yerine getirmeye çalışıyoruz noktasında. Ölümlerin bu kadar arttığı ve normalleştiği ve kanıksandığı bir zaman diliminde kardeşlerimizin bir tane dahi çocuk yatağına aç girmeden, soğukta, karda, kışta, sıcak battaniyesinin veya yorganın altına girmediği müddetçe evet eksik kalıyoruz. Ama şunu da yapmak istemem veya da bunu da çok da işin aslı son zamanlarda bu çok gelişti. Yapılan işleri değersizleştirmemeliyiz. Evet, gözümüzde olağanüstü belki büyütüp de sanki çok olağanüstü işler yapıyor gibi, o da değil. Bir denge olması lazım. Boykot diyoruz. Biriler çıkıyor diyor ki ya boykot yaparak ne olacak? Yani sonuç mu alacaksınız? Yardım çalışmaları yürütüyoruz. Kardeşim orada hani yeteri kadar yardım girmiyor. İşte ne olur? Peki şunu yapalım. Bu noktada ben bir kesimin de yapılan her adımı değersizleştirdiğini de görüyorum. Evet, meydanlarda sesimiz cılız çıkabilir ama çıkıyor. Evet. Evet, sıcak evimizde otururken ekran başında izlediklerimiz belki bizi daha fazla ne yapabiliriz'i düşündürtüyor. Veya şuramızı sızlatıyor. Evet. Veya uykumuzu kaçırıyor. Bunun da değerli kıymetli olduğunu bilmek lazım. Ama bu değer ve kıymet yani onların yaşadıklarının yanında tabii ki hiçbir şey. Ben o yüzden son zamanlarda savaş uzadıkça, katliamlar uzadıkça bir şeylerin kanıksandığı ve normalleştiği bir zaman diliminde
Böyle bir gerçek var değil mi başkanım netice itibariyle? Evet. Yani normalleşiyor katliamlar her gün yani yaşandığı çünkü, için. Yani bir siz her gün tanık olduğunuz bir şey bir sıradanlaşıyor. Sonra artık yani normale dönüşmeye başlıyor. Evet. O yüzden ekran başında dikkat edin. Çok uç örnekler toplumsal meselelerde de böyledir. Önümüze çok uç bir örnek geliyor. Diyoruz ki Allah Allah bu da yaşanır mı falan diyoruz. O her gün işlene bir müddet sonra evet ya bu da olabilir noktasına geliyor toplum. Bu haber değerini de yitirmesine yol açıyor. İşte evet bu sinir uçlarını köreltiyor vesaire vesaire. Yani bu noktada her zaman diri olmamız gerektiğini, evet, kesinlikle. Daha fazla ne yapabiliriz de kafa yormamız gerekiyor. Bakın bugün ben Uluslararası Avukat Birliği'nin bir konferansına katıldım. Hı-hı. Çok değerli dünyanın dört bir yanından gelen hukukçular vardı. Akşama kadar devam eden bir konferansta işin teknik anlamda da olsa hukuki boyutunu, uluslararası hukuk anlamında Gazze'deki yaşananlar ve Lübnan başta olmak üzere dünyanın dört bir yanında yaşananlarla ilgili işte Batı'nın ikiyüzlülüğü ortaya konuldu. Batı'nın ortaya koymuş olduğu tırnak içinde evrensel değerlerin bile aslında nasıl ayaklar altına alındığı gibi meseleler tartışıldı, konuşuldu. Yani bunlar ben değerli, kıymetli görüyorum. Daha fazla tavrımız olması lazım. Daha fazla tepkimiz olması lazım. Ama süreç uzadıkça böyle de bir problemimiz var. Biz yine vakıf olarak dediğimiz gibi o bölgelerde çalışmalarımızı yürütüyoruz. Bunu yaparken de kendi ülkemizi ihmal etmiyoruz. Bir taraftan da burada yaptığımız çalışmalar var. İnşallah ilerleyen dakikalarda burada onlar da konuşuruz. Ama şu anda bizim önceliğimiz Gazze başta olmak üzere Lübnan ağırlıklı çalışmalarımızı yürütüyoruz. Önümüzdeki günlerde yine biz inşallah mesela şu anda Lübnan'da bot ayakkabı dağıtmak kışlık için, ayakkabı bu. Kışlık ayakkabı dağıtmak için şu anda işte bir takım çalışmalar yürütüyoruz. Mısır'dan tedarikini yaptığımız hem küçük çocuklar için hem de yetişkinler için kışı daha rahat en azından soğuğa karşı daha rahat geçirmeler için şu anda ona yönelik çalışmalarımız yürütüyoruz orada. Ön çalışmalarını tamamladık. Dediğimiz gibi yani bu noktada biz bir de şu var. O biraz önce duyarsızlaşmakla ilgili, kanıksamayla ilgili verdiğim örneklerde şunu da ilave etmek isterim. Süreç uzadıkça evet yurdunun farkındayız. İnsanların ekonomik anlamda da. Ama ne olur? Yardımlarımızı artırarak devam edelim. Yani bu noktada yani daha neler yapılabilir? Evet, kafa yoralım, daha fazla etkin olalım, daha fazla çalışmalar yürütelim. Şu anda bizim yapabileceğimiz en önemli işlerden ve sorumluluklardan bir tanesi de kardeşlerimize ekmeğimizi paylaşmak, ekmeğimizi bölmek. Yani onlar için uykumuzu kaçırmak, onlar için daha fazla kamuoyu oluşturmak. Bununla beraber dediğimiz gibi biz ekmeğimizi bölmek şu anda yapabileceğimiz en önemli çalışmalardan bir tanesi. Başkanım size şunu sorayım. Gazze bize ne öğretti? Böyle bir suali sorsam size. Yani Gazze bize çok şey öğretti. Gazze bize bir savaşın ahlakını öğretti. Müslümanların temiz savaş hukukunun nasıl yürütülmesi gerektiğini öğretti. Gazze bize oradaki İslam hukukuna ve ahlakına göre esirlere nasıl muamele etmemiz gerektiğini öğretti. Gazze bize içeride bunu söylüyorum. Bir de bizde ne aldı? Bizi kendimizi eleştirir anlamında söylüyorum. Gazze bize her şeye rağmen, acılara rağmen, öfkeye rağmen bu öfkeyi mazlumlara veya bu öfkeyi böyle çıldırmışçasına şey yapmak değil de öfkemizi doğru bir yere kusmayı öğretti. Yani Gazze'deki bizim Müslümanlar olarak aldıklarımız veya almamız gereken neler? Gazze bize ne kadar dünyevileştiğimizi hatırlattı. Gazze bize Resulullah'ın hayatı boyunca mücadelesini verdiği, öğretisini
bize anlattığı, sünneti olarak da bizlere miras bıraktığı o toplumsal refleksimizin aslında tekrar ayağa kalkmasını veya kardeşlik hukukumuzun tekrar ayağa kalkmasını öğretti. Birçok boyutu var. Birçok aslında içinde çıkartmamız gereken hususlar var. Gazze bize adamlığın, mücadelenin nasıl yapılması gerektiğini bir kez daha öğretti. Gazze bize sırça köşklerde değil de halkının içinde devlet adamlığı nasıl olur? Değil mi? Komutanlık nasıl olur? Bir kez daha öğretti. Gazze bize yaşadığımız coğrafyanın sadece bir vatan olmadığını, evet, veya vatan sınırlarının orada başlamadığını öğretti. Gazze bize bütün baskılara ve zulümlere rağmen, bütün bunca saldırılara rağmen onurlu bir şekliyle, evet, eliyle sopayla dahi olsa, bir elini kaybetmiş dahi olsa, orada dünyanın yüzüne tokat atarcasına, evet, bir elinde en son kaldığı değnekle, bir oradaki bir sopayla nasıl mücadele edilmesi gerektiğini öğretti. O yüzden Gazze bize çok şey öğretti. Çok Gazze şey öğretmiş başkanım. Bir kez daha bize aslında bu meselenin sadece bir vatan savunması olmadığını, bu da var. Hakla batılın, evet, mücadelesini bir kez daha her şeye rağmen nasıl diri olması gerektiğini öğretti. Yani bilmiyorum, bu sürecin sonucunda biz kendimizi bir formatlayıp tekrardan İslam coğrafyası olarak, halklar olarak, cemaatler, cemiyetler olarak herhalde daha böyle bir hasar tespiti yapma noktasında. Çünkü bir kriz anındayız. Şu anda hasar tespiti yapmanın veyahut da içeriye dönük çok da olumsuz yönleri konuşmanın zamanı değil. Kendi içimize eksikliklerimizi anlamında söylüyorum. Bu motivasyonu düşürür. O yüzden bu katliamlar bittiği zaman Aliyan'ın da söylediği gibi belki bu noktada bu Batı'nın ikiyüzlülüğünü bir kez daha biz bütün boyutlarıyla konuşacağız ve tartışacağız. Allah razı olsun başkanım. Biz tekrar izleyicilerimize programımızın canlı yayın olarak devam ettiğini hatırlatalım. Stüdyomuza telefon bağlantısı beklediğimizi, İBAN numaralarımıza yardımlarınızı, bağışlarınızı beklediğimizi tekrar hatırlatalım. Üstadımıza geri dönelim. Muhammed abicim, üstadımızın şu an Lübnan'daki çalışmaları, onların da bildiğim kadarıyla çalışmaları var. O çalışmalar ne aşamadadır? Çalışmaların ne şekilde devam ediyor? Ve hayırseverlerimize sesleneceği, vereceği bir mesaj varsa onları da alalım. طبعا عندكم عمليات استاذ في مجال الاغاثه في لبنان وايش كيف انتم تشتغلون في هذا المجال وبعدين ايش تسوون هناك وايش انتم تطلبون من المشاهدين الكرام ان شاء الله الله يبارك فيكم اولا اريد ان اتكلم يعني حوالي 3 دقائق نعم. الوضع الصحي نعم. مستشفى استهداف نعم. المستشفيات نعم. وغيره Ben 3 dakika diyor sizden rica edip özellikle sağlık durumundan da bahsetmek istiyorum. Tefadıl üstad. Nahnu hakikaten fi Lübnan al-an nesir fi nefs al-masar allati sarat bihi Gazze mundu sanatin hatta al-an. Yani خلال شهر واحد تم استهداف عدد 55 مستشفى. هذا استهداف واعتداء طال هذه المستشفيات 36 مستشفى يعني 36 مستشفى استهدفت بشكل مباشر ومقصود يعني قصف على المستشفيات نسخة طبق الأصل عما يحصل في غزة 8 من هذه المستشفيات خرجت عن الخدمة كليا لا تستطيع استقبال شيء مطلقا عدد 8 من هذه المستشفيات والأمر الآخر يعني الذي يثير الاستغراب حتى الآن المسعفين الذين يذهبون إلى إنقاذ الناس حتى الآن استشهد منهم حتى الساعة 164 واحد
استشهدوا عدد الشهداء والضحايا من أطقم الإسعافات سيارات الإسعاف 164 شخص والجرحى 275 حتى اليوم. يعني هذه أمور أولا لا ترضى بها أي شريعة من الشرائع ولا أي مجتمع من المجتمعات، ولكن هذا عدو مجرم. المستشفى تقصف وسيارة الإسعاف التي تنقل الجريح تقصف، وحتى الآن يوجد شهداء وضحايا في سيارات الإسعاف التي استهدفت وقصفت لا تزال جثثهم داخل السيارات، ولا تقبل يعني السلطة، يعني العدو الإسرائيلي لا يرضى أن يتقدم أحد لنجدتهم أو لأخذهم إلى وضع في أماكن تليق به الناس الشهداء والضحايا. هذا في موضوع العمل الصحي. الأمر الآخر الذي يكون رديفا لهذا وشبيها هو استهداف الصحفيين الذين سينقلون الأخبار إلى الناس. حتى الآن استشهد وقتل منهم 11 شخصا وتسعة في عداد الجرحى. أول من أمس من يومين قصف مركز معروف أنه للصحفيين، كل الدنيا تعرف عليه إشارات الصحافة بريس وعليه كل الأمور، والأعداء يعرفون أن هذا المركز هو للصحفيين. خلال نومهم قصفوهم، فعلى الفور استشهد ثلاثة منهم وثلاثة في عداد الجرحى الآن. يعني هذه أمور لم تحصل في التاريخ حتى الآن، لم تحصل تاريخية ولم نسمع بهذا، أن العدو يستهدف الطاقم الصحي، يستهدف المستشفيات ويستهدف الصحفيين حتى يغطي على هذه الجرائم ولا أحد يسمع بها. Muhammed abici bir bağlantımız var, onu alalım, ardından devam edelim. Gaziantep'ten Osman Yılmaz telefon attığımızda. Programımıza hoş geldiniz. Sesimizi alabiliyor musunuz? Gaziantep'ten Osman Yılmaz, şu an hattımızda bir problem var. İlerleyen dakikalarda inşallah tekrar bağlanırsa bağlarız. Muhammed abicim sendeyiz, buyurun. Tabii biz Lübnan olarak diyoruz. Zaten hani şimdiye kadar artık diyor Gazze'nin yaşamış olduğu, içinde bulunmuş olduğu durumun aynısını artık yaşıyoruz. Biz de artık bir Gazze gibi olduk Lübnan olarak. Bir ayda diyor 55 tane hastane vurdular bir ay içerisinde. Ve tabii bu hastaneleri 36 tanesi kasıtlı olarak vuruldu. Birebir hedef alınarak vuruldu. Ve bunlardan 8 tanesi bu bombardıman sonucunda kullanılamaz hale geldi. Hiçbir şekilde artık hasta sağlık hizmeti verilemez hale geldi. Ve tabii bu vurulan insanlar, kendilerine bomba atılan insanların arama kurtarma için giden ekiplere de aynı şekilde saldırılar düzenleniyor. Yani normalde bu şekilde bir şey olmaması gerekirken arama kurtarma veyahut yardım için giden insanların vurulmaması gerekirken, bir savaş halinde dahi olsa, bu insanlar dahi vuruluyor ve şu ana kadar 164 tane insandan bahsediyoruz. Arama kurtarmada ambulans olarak gidip şehit olanlardan bahsediyoruz. 164 kişi ve bunlardan da ekstra 275 tane de arama kurtarma ekibinde olan ya da işte sağlık görevlisi olan, bu şekilde insanlara ulaşmaya çalışıp yaralanan insandan bahsediyoruz. Tabii bu yapılan hiçbir kanuna, hiçbir hukukta yer almamaktadır. Yaralıların vurulması, özellikle ambulansla insanların sağlığı için, yardım için giden hemşire ve doktorların ya da vurulması hiçbir hukuka sığmayacak şekilde bir alçaklıktır tabii. Ve aynı şekilde bu vurulan ve şehit olan, arama kurtarma görevini yapmakta olan insanların ve cesetlerini de dahi biz alamıyoruz diyor. Bu cesetler hala ambulansların içerisinde duruyor ve her o cesetleri almaya giden insanlar, yani buna yeltenliğinde oralar bombalanıyor. Ve dahi biz bunları dahi diyor maalesef bunların cesetlerini almasını dahi Siyonistler
müsaade etmiyor. Ve tabii bunun dışında da en büyük olaylardan bir tanesi de diyor gazetecilerin vurulması. Ve çünkü böyle büyük bir suç işliyorlar ve bunun dünyaya aktaracak olan kişiler de gazeteciler bunu yazıp çiziyor. Ve diyor ki Lübnan'da herkesin bildiği ve binanın üzerinde pres diye yazdığı işte gazete ya da medya evet. diye yazılan medya bir kuruluşu 2 gün önce vuruldu ve bu insanlar yani şu ana kadar 11 tane gazeteci şehit oldu, 9 tanesi yaralı ve bu insanlar medya merkezine uyur haldeyken vuruldu maalesef. Böyle de bir durum oldu. Tabii bu yapılanların tarihte görülmemiş bir şey. Hem yaptıkları büyük bir suç ve bu suçu örtmek için gazetecileri, medyayı susturmaya çalışıyorlar. Ve bunu da aynı şekilde, aynı metotla yapmaya çalışıyorlar maalesef. الآن بالنسبة لنا نحن يوجد في لبنان 1800 مركز إيواء. مركز الإيواء هو يكون إما مدرسة وإما يعني مسجد أو قاعات معروفة أو ملاعب. حتى الآن لا توجد يعني لم تأتي فصل الشتاء لم يأتي ولم تهطل الأمطار، فمن الممكن أن يبقى الناس في الخارج. أما بعد قليل ممكن أسبوعين أو 3 الأمطار ستهطل والبرد كذلك سيأتي البرد القارس، وهنا سيترتب علينا جهد إضافي وأعباء إضافية من التدفئة، من تأمين الإيواء بشكل تام، من يعني تأمين المحروقات، لأن هذا الأمر لا نستطيع أن نترك الناس هكذا في البرد دون شيء. نحن حتى الآن الجماعة يعني ذهبت منذ اليوم الأول كما قلنا في البداية من أجل إغاثة وإعانة الناس. عدد المراكز التي قدمنا لها مساعدات حوالي 200 مركز، 200 من المراكز، هذا فقط في أماكن تجمعات، وهناك الكثير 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 يعني أكثر مما يوجد في مراكز الإيواء يوجد في البيوت، وفي يعني الناس تستضيفهم في بيوتها. الناس إذا كان لديها عمارة لا يوجد فيها أحد يفتح هذه العمارة ويستقبل فيها الناس. الآن هؤلاء الناس سيبقون لمدة طويلة لأن بيوتهم قد سويت بالأرض، أكثر من نصف البيوت سويت بالأرض كما حصل في غزة، أكثر من النصف، من يعني عندنا 1,400,000 أكثر من 700,000 إنسان بيوتهم انتهت، والباقي بيوتهم لا تصلح للسكن لأنها استهدفت ودمرت بشكل جزئي وليس بشكل كلي. أما 700,000 الأول هذه بيوتهم استهدفت ودمرت بشكل كلي، فهؤلاء الناس لن يستطيعوا العودة إلى بيوتهم إلا ربما بعد سنوات، 2 أو 3 أو 4 أو 5 سنوات، لأن بيوتهم بحاجة إلى إعمار. هذا أي متى؟ عندما تنتهي هذه الحرب التي نسأل الله سبحانه وتعالى أن تنتهي قريبا، ولكن يعني مجريات الأمور وما يحصل أمامنا لا يوحي بأن هذه الحرب ستنتهي بسرعة، هي تستغرق وقتا أطول، لأن العدو لديه مخططات قديمة وهو يحاول تنفيذها في الوقت الحالي، يحاول تنفيذها الآن، مخططات سابقة منها الاستيلاء على جزء من لبنان وربما جزء من سوريا وربما جزء من الأردن، وهذه أمور يعني أتوقع أن البعض يعرفها والكثير لا يعرفها، البعض يعرفها والكثير لا يعرفها، لأن أطماع هذا العدو كما ذكر في فترة سابقة من رئيس الدولة هنا أنه أطماعه ربما تصل إلى حدود تركيا، يعني هذا أمر خطير جدا أن يصل العدو الإسرائيلي إلى أن يأخذ ربما جزء حتى من تركيا، إذا
يعني يعتبر لبنان الآن أمام، أنا أتكلم أمام جميع إخواني الذين يسمعوني، أن هذا الوضع الذي نحن فيه، يعني لبنان هو يعتبر حاليا خط دفاع أول في حقيقة الأمر حتى عن تركيا التي نحن الآن يعني موجودون بها، خط دفاع أول. إذا هذا الخط تحطم لا قدر الله، فربما تصل الجيوش أو الجيش الإسرائيلي إلى حدود تركيا، وربما إلى يعني يدخل حتى داخل هذه الحدود، وهذا ما أشار له الرئيس قبل ربما يعني شهر من الآن أو أقل من شهر، يعني هذا ما أحببت أن أقوله. نعم. Tabii şu şekilde Lübnan'da sığınak olarak insanların özellikle kalabileceği yerler oluyor genelde. Merkezlerden de söz ediyorlar. Tabii bunlar medrese oluyor, cami oluyor, konferans salonları oluyor, park oluyor, çocuk oyun parkları oluyor. Tabii şu an insanlar buralarda kalabiliyor rahat bir şekilde. Hani rahat dediğimiz tabii hani hava koşullarına nazaran rahat. Çünkü daha henüz kış yeni başlayacak. Tabii kışın başlamasıyla birlikte artık insanlar burada hayatlarını sürdürmesi de olanaksız bir hale gelecek maalesef. Ve bununla birlikte insanların yemek, gıda, bir de ısınmaya özellikle ihtiyaçları olacak. Ve biz bu alanlarda kendi yardımlarımızı daha da artıracağız ve buna daha çok yöneleceğiz. Ve biz cemaat olarak kendi yardım kuruluşları olarak 200 tane merkeze yardım ettiklerini söylediler. 200 tane merkeze birebir ulaştıklarını söylediler. Bu 1800 merkezden. Bunlar dışında insanların hani bu merkezler, sığınakların dışında insanların kendi şahsına ait evleri veyahut kendi şahsına ait binaları varsa kendileri bunu dışarıda kalan insanlara açıyorlar ve buyurun bunu da burada kalın, eğer o bina boşsa yahut ev boşsa kendileri onları zaten ağırlıyorlar bir şekilde, elinden gelen bildiğini kadar ağırlayabiliyorlar. Ve tabi bahsettiğimiz 1.400.000 insandan bahsettik, yani 1.500.000 insana yakın. Bunlardan 700.000 tanesinin evleri yerle bir, tozla buz olmuş durumda. Yani savaş bitse dahi kalacak bir yerleri olmayacak insanlardan söz ediyoruz ki bu savaş bittikten sonra ancak seneler sonra belki kendilerine oturacak ya da yerleşecek bir konut bulabilecekler. Tabii biz savaşın bitmesinden yana şu an insanların zarar görmemesini istiyoruz, savaşın bitmesini istiyoruz ama maalesef görünen o ki düşmanın uzun süreli yapılan planları var ve bunu da çok uzun bir süredir tasarlıyorlar, uzun bir süredir buna kafa yoruyorlar ve tabii bu planların içerisinden Lübnan'dan, ondan sonra Lübnan'ın bir kısmını, Suriye'nin bir kısmını ve diğer ülkelerin de bazı sınırların içerisine alacak şekilde uzun bir şekilde herkesin bildiği veyahut bazı insanların bilmediği kendi planları var. Ki bunu da işte Siyonistlerin başı işte daha önce de söylemişti, belki bir ay falan oldu. Sınırlarının Türkiye'ye kadar, işte Türkiye'nin de içerisine alacağını ifade etmişti. Tabii biz şunu belirtmek istiyoruz özellikle izleyicilere ya da arkadaşlara, bütün Müslümanlara biz bunu iletmek istiyoruz. Biz Lübnan olarak ve belki Filistin olarak savaşın ilk cephesiyiz. Şu an o büyük bir savaşın ilk cephesi biziz. Evet. Ve bu cephe aşılırsa Allah korusun, bunun devamı maalesef bu taraflara gelecek ve cephe bu taraflarda da açılacak. Ve bizim bu cepheyi aştırmamamız gerekiyor. Bu cepheyi aştırmamamız gerekiyor. Onun için buraya ciddi bir şekilde destek sağlamamız lazım ki bu planlarını gerçekleştiremesinler ve planları bozulsun. Bizim buraya bundan dolayı ciddi bir şekilde destek vermemiz lazım diye belirtti üstadım. Muhammed abi, üstadımıza sorar mısınız? Lübnan'da mücahitlerin psikolojisi, morali nasıl? Oradaki direniş nasıl? Biz bunu da öğrenmek isteriz. طبعا كيف الأوضاع في لبنان حق المجاهدين نفسياتهم كيف كيف يشعرون إيش يشعرون بهذه الأوقات الصعبة صعبة عيد السؤال يعني إيش هم نفسياتهم أستاذ الآن إيش يشعروا بهذا الحرب والمجاهدين خاصة يعني في لبنان أيوة في لبنان وإيش حمى عندهم يعني جيد بداية أنا أحب أن أشير إلى موضوع مهم جدا
هو يعني أنا أريد أن أوجه التحية والشكر إلى الإخوة في الوقف هنا، لأنهم تحركوا مباشرة بعدما تواصلنا معهم، هم تحركوا مباشرة دون تأخير وقدموا ما لنا ما استطاعوا في المرحلة الأولى حتى نعين الناس. يعني لم ينتظروا نريد أن نتحقق من كذا وكذا أو نريد أن نجمع من الناس أو مباشرة قاموا وتحركوا وقدموا لنا. هذا أكيد نحن الحاجة كبيرة جدا، ولا يعني مهما قدم من هذه الأموال لا تكفي، لأن الحاجة كبيرة ومتصاعدة، ليست هنا وانتهت. كل يوم هناك عدوان وكل يوم يأتي نازحون جدد، كل يوم عدوان وكل يوم هناك يأتي نازحون جدد من أماكن الدمار والقصف والتهديم إلى الأماكن، يفتشون على أماكن أكثر أمن وأكثر استقرار وحتى ينجوا بنفوسهم. أما بالوضع يعني خلينا نقول على الأرض اللي هو الوضع المقاوم، يعني المقاومة التي موجودة، المقاومة هي متحضرة، حضرت نفسها منذ زمن حتى تكون في المواجهة وحتى تقاوم، لأن نحن لا نتمنى في الأصل لقاء العدو، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تتمنوا لقاء العدو ولكن إذا لقيتموه فاثبتوا. يعني قفوا وقفة متينة ولا يعني تهربوا من ساحة المعركة ولا تتراجعوا، وحثوا كذلك الناس على المقاومة. معنويات المقاومين عالية جدا، لأنه خلاص هو هيئ نفسه لهذه الأوقات، لهذا لمقاومة هذا العدوان الشرس مهما كان معه من قوة. نحن على يقين أن الدنيا كلها تقريبا تساعد هذا العدوان، ولكن نحن نقول أن الله معنا مهما كان يستطيع هذا العدو أن يجلب من قوة، الله سبحانه وتعالى ناصرنا. وربما نحن نظن لا نتألى على الله، ولكن نظن أن هذه المرحلة وهذه المعركة ربما تكون المعركة النهائية، وإن تأخرت ليست اليوم، ربما سنة سنتين أو ثلاثة أو أربع أو خمس سنوات، ولكنها هي المعركة الله أعلم التي أشار الله سبحانه وتعالى لها في سورة الإسراء عندما خاطب بني إسرائيل وقال عن الجولة الثانية: فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. الله سبحانه وتعالى أشار إلى أن هؤلاء القوم سيأتي إليهم مدد بقوله قبل هذه الآية: ويمددكم بأموال وبنين ويجعلكم أكثر نفيرا. ويمددكم، الله يقول عن هؤلاء القوم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا، إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها، فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. نحن قوتنا في هذه المواجهة تأتي من قوة الله تبارك وتعالى، نستعين بالله أولا وآخرا، وبعد ذلك نستعين بقوتنا وبقوة إخواننا من ورائنا الذين، من جهز غازيا فقد غزا. الرسول صلى الله عليه وسلم يقول: من جهز غازيا فقد غزا. يعني الجهاد والمواجهة المحتل شيء مهم جدا في واقع الحياة، ولكن هذا المواجه يريد من يسنده من الخلف بأن يمده بالمال وبالعتاد حتى يبقى ثابتا في ساحة المعركة ولا يتراجع مطلقا. وتقدم يعني فيما سبق الشهداء ثلة يعني طاهرة من الشهداء التي قدمتهم الجماعة في أرض جنوب لبنان دفاعا عن أرضها، لأن العدو أتى لم يبق كما قلنا لا مستشفى ولا مدرسة ولا مسجد، كله سوي بالأرض، وليس لهذا العدو يعني حدود بالإجرام
فيما يتصرف به في أرض لبنان. يعني أنا أحببت لا أريد أن أخذ كل الوقت بالكلام، أترك الوقت والكلام لإخواني كذلك. نعم. وتتفضل. نعم. إن شاء الله. Tabii öncelikle hani sizin sorunuzdan önce ben de ayrıca bir noktaya değinmek istiyorum dedi üstadım. Özellikle vakfa çok teşekkür etmek istiyorum. Selamlarımı iletmek istiyorum bütün kardeşlere, bütün arkadaşlara, vakıftakilerine. Bu iş olduğu vakit direkt biz kendilerine ulaştığımız vakit hiç beklemeden, hiçbir vakit zaman esrafında bulunmadan kendileri direkt harekete geçti. Direkt yardımlarını ulaştırmaya çalıştılar. Direkt bu konuya müdahil olmaya çalıştılar. Hiçbir şekilde konuyu ertelemediler ve bundan dolayı çok teşekkür ediyorum kendilerine. Çok kıymetli, değerli bir değerli yardımları oldu ve hala da sürmekte yardımlar tabii. Tabii bu yapılan yardımlar hakikaten evet yardım iletiyoruz oraya, yardım ediyoruz ama oraya yapılan hasarlar ve oraya yapılan düşman tarafından yapılanlar hala devam etmekte ve duyulan ihtiyaç günden güne katlanmakta. Bu bombardıman sonucu oluşan hasarlar günden güne fazla olmakta. İnsanların bu tehlikelerden dolayı göç eden insanların sayısı gün ve gün daha fazla artmakta maalesef. Tabii direnişin durumu ise tabii direniş de şöyle söz etmek gerekiyor. Direniş güçleri, mücahitler zaten böyle bir olayın ya da bir zaman içerisinde olabileceğini zaten daha önceden de kestirebiliyorlardı. Ve bunun için kendileri de gerekli olan hazırlıkları yapmışlardı. Kendilerini de bu şekilde bir savaşa hazırlamışlardı. Tabii biz bu şu anlama gelmiyor. Hani biz savaş için hazırlanıyoruz. Savaşa yani için biz askeri güç topluyoruz değil. Ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in de buyurduğu gibi düşmanla karşılaşmayı temenni etmeyin ama düşmanla karşılaştığınızda da sebat edin diye hadis-i şeriflerinde de buyurduğu gibi biz de bunlarla karşılaşmayı istemiyoruz. İnsanlar ölsün istemiyoruz. İnsanlar zarar görsün istemiyoruz ama düşmanla da karşılaştığımız vakit vereceğimiz cevabı ya da yapacağımız adımı bilmemiz de gerekiyor. Ve tabii hani biz bunlara karşı direniş gösterilmemize rağmen ve bu az grup yani bu denli büyük bir düşmana karşı çünkü bütün dünya bugün bu düşmanın arkasında kendilerine destek vermekte, kendilerine yardım etmekte. Ama inşallah biz biliyoruz ki Allah-u Teala bizimle beraber, Allah-u Teala Müslümanlarla beraber, mazlum insanlarla beraber inşallah. Ve inşallah bu savaşın, bu düşmanın sonunun olduğunu biliyoruz. Bu savaş bunların sonunu getirecek. Biz öyle umuyoruz. Biz bunu da hani kendi kendimize konuşup söylemiyoruz. Kur'an ve ayetlerden yola çıkarak bunu ifade ediyoruz ki ayet-i kerimede de ahiret vakti artık geldiği vakit inşallah siz daha önce Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem nasıl Mescid-i Aksa'ya girdiyse siz de o şekilde Mescid-i Aksa'ya gireceksiniz. Ayet-i kerimelerine nazaren bu savaşın son bulacağını ve bu savaşın durumunun sonucunun düşmanın yok olmasıyla neticeleneceğini biliyoruz inşallah Teala. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de aynı şekilde tabi bu savaş esnasında özellikle ne kadar destek çıkacağımız çok önemli ve özellikle bu savaş durumunda mücahitleri hazırlamak, gazileri hazırlamak, onları teçhizatlandırmak cihada gitmiş gibidir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kendisinin müjdesidir. Kim bir gazi, bir mücahit teçhizatlandırırsa kendisi de cihad etmiş gibidir. Hadis-i şerifleri var. İnşallah biz de bu mücahitlere yardım edeceğiz, bu halklarımıza yardım edeceğiz. Hem oradaki cihat şerefine nail olalım, ecrine nail olalım. Hem bu kardeşlerimizi de geride bırakmış olmayalım, kendilerine de el uzatmış olalım. İnşallah Teala biz kardeşlerimize yardım etmeye devam edeceğiz inşallah. Üstadımızın bu talebini tekrar kıymetli izleyicilerimize iletiyoruz ve hayırseverlerden harekete geçmesini ve hayırlarına devam etmesini, yardımlarına devam etmesini beklediğimizi hatırlatmış olalım. Muhammed abicim, üstadımıza söylerseniz şimdi programımızın sonuna doğru yaklaşıyoruz. Evet. Üstadın son olarak eklemek istediği bir husus, evet, vermek istediği bir mesaj varsa evet, onu da alalım. Taban, nahnu fi akhir programımız takriben ustadi, fi akhir lawqat al-programaj, fa hal antum indukum risale al-akhira ustadi tursul lil mushahidin al-kiram inshallah.
أقدم قبلها شيئا قليلا إن شاء الله، لأنه أنا ذكرت عن موضوع المسعفين الذين ذهبوا. نعم. فهؤلاء نستهدف في سيارات الإسعاف، فحصل نقص الآن في سيارات الإسعاف التي ستنقل الجرحى والشهداء وغير ذلك. فنحن حاليا الوضع يحتاج هذا الأمر، سيارات يعني للإسعاف لتنقل الناس مجهزة. هذا يعني أما رسالتي إلى الإخوة جميعا، هذا الدعم المقدم يرقى إلى مقام الصدقات، والله سبحانه وتعالى يبارك في الإنفاق، والرسول صلى الله عليه وسلم يقول ما نقص مال من صدقة، ما نقص مال من صدقة، وهذا الذي يخبرنا به رسول الله الذي لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. فأنا رسالتي إلى الإخوة جميعا أن الله سبحانه وتعالى لمن ينفق سيبارك لهم في إنفاقهم وفي مالهم، وسيسجل في ميزان حسناتهم إلى يوم القيامة. في أمور يتقدم بها الإنسان ويفعلها وينسى، بعد ذلك ينسى، فهذا الأمر الله لا ينساه، يبقى في صحيفته إلى يوم القيامة. والأمر الآخر أن هذه الحرب بعد أن تنجلي لها آثار، آثار، هناك شهداء سقطوا وضحايا كثيرون وجرحى ولهم أبناء، هؤلاء يصبحوا بحاجة إلى رعاية، ويصبحوا بحاجة إلى دور للرعاية حتى ترعاهم كي لا يضيعوا في الطرقات. يعني رسالة أنا واضحة، أن أحباءنا وإخواننا المشاهدين جميعا عليهم أن يقدموا ما يستطيعون، لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، ولكن على الإنسان أن يبذل، وكل ذلك إن شاء الله في سبيل الله، والله سبحانه وتعالى يحاسب الإنسان على نواياه، الله يحاسب الإنسان على النوايا، فلك الأجر على نيتك. حتى لو قصد الإنسان أن يتصدق أو يدفع شيء من المال ولم يستطع، فالله يكتب له الأجر مجرد أنه نوى، فإذا دفع الحسنة بعشر أمثالها إلى 700 ضعف، إلى أضعاف كثيرة لا يعلمها إلا الله. وأنا أشكر أحبتي وإخواني جميعا على حسن الاستقبال وإتاحة الفرصة أن أتحدث معهم ومع الإخوة المشاهدين في هذا اللقاء الطيب المبارك، وإن شاء الله نحن وإياهم على خير. المهم أن نبقى ثابتين على العهد وعلى الوعد، وثابتين ومصدقين بقول الله سبحانه وتعالى ووعده لنا أنه سينصرنا بقوله وكان حقا علينا نصر المؤمنين. الله سبحانه وتعالى يقول وكان حقا علينا نصر المؤمنين، مطلوب منا أن نحقق الإيمان والباقي على الله سبحانه وتعالى، ونحن نثق بوعد الله. حفظكم الله وبارك الله بكم وجزاكم الله خيرا. الله حياكم. Tabii öncelikle son mesajımı vermeden önce de şunu da belirtmem istiyorum ki bu arama kurtarmaz ya giden arkadaşlarımız, yardım çalışmalarına giden arkadaşlarımızın ve burada şehit olan kardeşlerimizin sonra geriye, tabii bunlar buraya giderken ambulanslarla gidiyorlardı ve ambulansların vurulması sonucu bu kardeşlerimiz maalesef şehit oldular. Yani yaşamları son bulundu. Ve bunlardan doğan, meydana gelen ambulans eksiklikleri oldu. Özellikle bu noktada da ambulansa ihtiyaç duyuluyor. Ambulansların çünkü ancak bunlarla gidip yaralı veyahut şehitleri alabiliyorsunuz. Bu noktada ciddi bir eksiklik oluşmuş durumda. Ve tabii bu son olarak vereceğim mesajda da mesajım şu olacaktır. Sadaka konusunda, sadakadan hani geri durmamamız gerekiyor. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de şunu da söylüyor. Sadaka maldan eksiltmez. Yani sizin vereceğiniz hiçbir şeyden, vereceğiniz sadaka Allah yolunda göndereceğiniz, Allah yolunda mücahitlere, Müslümanlara göndereceğiniz hiçbir sadaka, hiçbir para sizin malınızdan eksiltmez. Bu da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin birebir kendi hadisidir. Ve kim bir sadaka verirse Allah-u Teala
bunun katlayacağını, bu malı katlayacağını, içine bereket koyacağını kendileri de yani Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de bunu belirtmiş ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aynı şekilde bunu hadislerinde desteklemiş. Tabii savaştan sonra savaşın eserleri, savaşın geriye bıraktıkları olacak maalesef. Bıraktığı acımasız maalesef bir durum olacak. Ve bunların en büyük durumlarından bir tanesi savaşın çocukları artık diyebileceğimiz, tabir edebileceğimiz çocuklar ve eğitimler meydana gelecek belki. Bu çocuklarımıza sahip çıkmamız gerekecek. Bu çocuklar belki ailelerini kaybetmiş olacaklar. Ailelerinden, çevrelerinden hiç kimse olmayacak olan eğitimler meydana gelecek. Bunlara da bizim kucak açmamız gerekecek savaştan sonra. İnşallah ki savaş son bulur. Tabii bu sadakayı da verirken yani kim gücü ne kadar yetebilirse o şekilde sadakaya vermesi daha evladır ki Allah-u Teala da diyor ki Allah-u Teala hiç kimseye gücünün yetmeyeceği bir şeyi yüklemez kimsenin üzerine ve bugün eğer bu bizim üzerimize yüklemişse Allah-u Teala demek ki bizim de buna bir gücümüz, bir katkımız olabilecek ki Allah-u Teala bu emri de bize bizim üzerimize yüklemiş. Ve tabii bu imkanlı olanlarla imkanlı olmayanlar arasında değişkenlik gösteriyor. İmkanlı olmayan arkadaşlarımız, kardeşlerimiz onların niyetleri dahi inşallah kendilerine sadaka hükmündedir inşallah. İmkanı olmayıp yani benim param olsaydı gönderseydim ya da destek çıksaydım diye düşünen kardeşlerimiz olsa onların da niyetleri sadaka vermiş gibidir. Tabii birebir sadaka verenlerin de her bir sadakasına, her bir hasenenin 10 katına katlandığını ve daha fazla katlandığını Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem belirtmiştir. Ve sizlere çok teşekkür ediyorum. Allah sizden razı olsun. Programı düzenleyenlerden hem bu vakıftan, vakfın kurucudan da kendinden hepsinden teşekkür ediyorum. Sabit olmamız gerekiyor. Sebat üzerinde kalmamız gerekiyor. İnşallah hep bu davaya sahip çıkmamız lazım. Bu dava üzerinde ayaklarımızın sabit durması gerekiyor. Ve son olarak da ayet-i kerimiyle bitireceğim dedi. Müslümanlara yardım etmek üzerimizdeki haktır ayet-i kerimesiyle. Yani biz olduğumuz yolda olalım. Allah-u Teala'nın yardımı bizim üzerimize gelecektir. Allah-u Teala bunu Kur'an'la müjdelemiştir. Bununla sizlere selam vermek istiyorum. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Erdal Başkanım, programımızın da malum sonuna doğru geliyoruz. Sizin eklemek istediğiniz bir husus varsa, söyleyecekleriniz varsa onları da alalım başkanım. Ya öncelikle şu anda var olan çalışmalarımız devam ediyor. Yurt, bazen soruyorlar yani yurt içi çalışmalarınız ne durumda diye. Malum olduğu üzere kışa bir hazırlık var. Şu anda bizim her yıl yapmış olduğumuz bir bot, bir mont çalışmamız var. Şu anda onu yürütüyoruz yurt içinde. Yurt dışında da biraz önce ifade etmiştim Lübnan'da biz yine bu çalışmalarımızı yürüteceğiz inşallah. Yarın sanırım yarın arkadaşlarımız Bangladeş'e gidecekler. Orada proje odaklı çalışmalarımız var. Orada da yine tekerlekli sandalye dağıtılacak, dikiş makinesi dağıtılacak. İşte ev hanımlarının işte çalışmak suretiyle kendi evlerinin ihtiyaçlarını karşılayabilecek bir noktaya getirmeye çalışıyoruz. Kurban kesimlerimiz olacak, adak vesaire kurbanlarımız, sıcak yemek dağıtımlarımız, Kur'an-ı Kerim dağıtımlarımız ve fidan dikeceğiz. Ağaç inşallah fidan dikilecek orada. O yüzden yurt dışı çalışmalarımız bunun önümüzdeki süreç içerisinde Afganistan'da biz inşallah hatırlarsanız Kurban Bayramı'nda oradaydık. Şu anda da orada çalışmalarımız büyük bir kompleks yapılıyor. Orada da yine böyle bir çalışmamız var. İçerisinde eğitim görecek çocuklar var, yetimhane var, cami var, kompleks şeklinde. Normal eğitim gören, işte ilkokul, ortaokul seviyesinde eğitim görecek çocukların bir hem barınabilecekleri hem de eğitim ve sosyal etkinliklerden istifade edebilecek bir alan oluşturmaya çalışıyoruz. Bununla beraber biz şu anda Afganistan'da Allah nasip ederse Türkiye'den ziraat mühendislerimizi götürmek suretiyle toprak analizleri yaparak, teknik alet edevat noktasında da destek olarak orada tarıma, üretime, artırma ve üretim yapma noktasında o kırsaldaki insanları bilinçlendirme, bir orada bir proje odaklı çalışmalar yürüteceğiz inşallah. Bunun şu anda aşamalarını, proje aşamasında. Yani her defasını ifade ediyoruz. Biz vakıf olarak sadece veren el ile alan el arasında bir köprü olma vazifesi değil sadece. Oralarda üretime yönelik
katma değeri yüksek çalışmalar. Sadece insanlara sıcak yemek dağıtmak, evet bu var, bunu yapıyoruz zaten. Bir tarafta da işte diyelim ki bir yerde tekerlekli sandalye ihtiyaç varsa onu da yapıyoruz. Bir yerde Kur'an-ı Kerim ihtiyacı varsa onu da yapıyoruz. Ama bununla beraber biz insanların kendi ayakları üstünde kalabilecekleri, kendi ihtiyaçlarını karşılayabilecekleri bir istihdam oluşturma noktasında proje odaklı çalışmalarımız var. Buna katkı bekliyoruz, destek bekliyoruz. Biraz önce üstadın ifade ettiği cümle çok kıymetli, çok değerliydi. Sadakanın öneminden bahsetti. Sadaka vermenin ne kadar kıymetli ve değerli olduğunu hadislerle beraber bunu anlattı, ifade etti. İşte buyurdukları gibi imkanı olup da veremeyen, hani param olsaydı verseydim diyemeyen insanların bile o düşüncelerin sadaka yerine geçtiğini Allah Resulü'nün bize öğretisinden, bize sünnetinden, hadislerinden ifade etti. Bugün ne ise imkanımız, evet. Diş hekimi, doktor, hekim kardeşimiz veya bir psikolog, pedagog veya bir öğretmen, bir ziraat mühendisi veya işte başka anlamda kendini yetiştiren, o alanda uzman olanlar gelip vakfımıza, ben burada size nasıl katkı sunabilirim? Bakın işte bu projelerimiz var. Afrika'da var, Afganistan'da var, Türkiye'de var. O yüzden sadece sadaka veya vakıf olarak biz bize nakdi olarak ulaştırılan yardımlara aracılık yapmıyoruz. Bunu evet. yapıyoruz. Bununla beraber kimin ne imkanı ve kabiliyeti varsa o kabiliyetlerini sadaka niyetine, infak niyetine gelsinler, beraber yol yürüyelim. Beraber onların hem tecrübelerinden hem de uzmanlık alanlarından beraber bunu hayata, insanların hayrına, insanların faydasına dönüştürelim. Son sözde şunu söylemek isterim. Etrafımızı bir evet ateş çemberi var. Etrafımıza gelişen sosyal, siyasal birçok politik, bir sürü kargaşa, karmaşa veya sorunlarımız var. Ama bunlara bakarak asla bir karamsarlığa ve ümitsizliğe asla düşmeyelim. Zaten bu Müslüman için olmaması gereken bir haslettir. Yine Üstad biraz önce ifade etti, sabır ve sebatla bulunduğumuz durumla alakalı mücadele etme noktasında sebat ederek evet. ve bunun üzerine kafa yorarak neler yapılabiliriz? Niye insanlık bu durumda? Niye İslam ümmeti bugün iç savaşlar, iç kargaşa veya da Siyonizmin veya başka emperyalistlerin saldırısı altında? Bu noktada neler yapılabilir, neler yapmamız gerekir diyerek, o konfor alanını terk ederek düşünce ve kafa yormamız gerektiğini ifade edeyim. Çok güzel de şeyler olacak Allah'ın izniyle. Biz buna inanıyoruz. İnşallah. İman etmişiz. Evet. Evet, yetimlerimiz var. Evet, acımız var. Evet, şu anda yaşanan coğrafyamızdaki her bir kardeşimizin şehadeti bizi sarsıyor. Bizi üzüyor. Ama bir taraftan da hakikaten Yahya Sinvar şehit olduğunda iki gün böyle aklımız, kafamız yerinde değildi. Hakikaten değildi. Heniyemiz de şehit olduğunda öyleydik. Veya diğer şehitlerimiz. Ama şunu biliyoruz ki orada şehit olan bir bebek bile Yahya Sinvar kadar. Orada herhangi bir kardeşimizin tırnağına bir zarar gelmiş olsa biz aynı acıyı hissediyoruz. Eyvallah. Bir orduda komutanı kaybetmekle bir sokakta bir bebeği ve çocuğu kaybetmek arasında insan olarak evet. acı bizim için fark etmiyor. Sadece endişemiz şu oluyor. Dava süreklilik arz etmesi anlamında davanın çalışmalarından, mücadelenin çalışmalarından ve mücadeleden acaba sekteye uğrar mı diye bu endişe zaman zaman oluyor. Dün ve bugün birçok heyetle bir araya geldik. Gelen Lübnan'dan gelenler var, başka yerden gelenler var, konuşuyoruz. Çok da güzel, ümit verici şeyler söylüyorlar. Yahya Sinvallar, İsmail Heniyeler, evet, Şeyh Ahmet Yasinler, Rantisiler, Yahya Ayyaşlar. Bunlar şehit oldu ama dikkat edin,
davadan bir şey eksilmedi. Evet. Bunların eksiklikleri, insani olarak aramızdan ayrılmalarının vermiş olduğu bize bir hüzün var. Ama ondan sonraki gelen her biri onlardan çok daha dirayetli bir şekilde bir üstüne koyarak devam ediyor. Bakın Şeyh Ahmet Yasin bu davanın kurucu unsurlarından bir tanesi. Değil mi? Şeyh evet. Ahmet Yasin şehit olduğunda elhamdülillah çıktı rantisi. Evet. Bize mücadele nasıl oldu? Yani meydan okurcasını meydan okuyarak evet, evet. Benim yatağımda yatmayı Apache helikopterlerine vurulmayı tercih Apache helikopterlerin beni şehit etmesini tercih ederim yatağımda. Akıbeti de Halid bin Velid edasıyla. 2-3 ay sonra şehit oldu. Evet. Ne oldu? Bir helikopterle. Helikopter. Evet, ne oldu? Dava bitti mi? Hayır. Kim geldi yerine? Sonraki gelenler. Evet. Meşaller, heniyeler. Onlar da şehit oldu ve vazifelerini yaptılar. O yüzden bu noktada da biz inşallah bu davanın takipçisi olduğumuzu, dava bizim davamız zaten yani Filistin davası, Lübnan'daki kardeşlerimizin davası bizim davamız. Yani onlar yine üstadın ifade ettiği gibi Gazze'nin bir cephe olduğunu, Gazze düşerse ileri cephe müdafası. Düşüyor. Evet, işte Çanakkale'yi biz düşürmedik. Çanakkale düşmüş olsaydı o gün Gazze'de, Aksa'da veya işte Filistin davası da düşecekti. Evet, işgal altında oralar. İsrail topraklar diye bir toprak yok şu anda. Siyonistler orada işgalcidir. Evet. Biz Allah'ın izniyle burada Çanakkale düşürmedik. Gazze'den, Suriye'den, Pakistan'dan, Hindistan'dan gelen Müslümanlarla beraber, Kürdüyle, Türküyle, Lazıyla, Çerkesiyle, Arabıyla, Acemiyle, Şiisiyle, Sünnisiyle, mezhebi, meşhebi fark etmeden evet, evet. Çanakkale'yi savunduk. Düşmedi. Allah'ın izniyle Gazze'de düşmeyecek. Yani buna biz inanıyoruz ve bu kadar da çok Allah'ın izniyle bu davanın hakikatliğine de iman etmişiz. Ben teşekkür ediyorum böyle Allah bir yayın yaptığınız için. Allah razı olsun. Son cümle. Buyurun. Biz önümüzdeki hafta ifade etmiştim yayının başında Lübnan'a gideceğiz diye. Evet hocam. Kardeşlerimizin yardımlarını çok hızlı bir şekilde nakdi yardımlarını bekliyoruz. İnşallah orada çalışmalarımız olacak üstadlarla beraber. Bu noktada da yoğunlaşalım. Buna yönelik inşallah kardeşlerimizin bağışlarını bekliyoruz. Allah razı olsun başkanım. İletmiş olduk mesajınızı inşallah. Umut Kervanı Başkanı Yardımcısı Erdal Eli Büyük Başkanım aramızdaydınız. Hocam Allah razı olsun istifade ettik. Teşekkür ediyoruz. Teşekkürler. Lübnan İslami Cemaati Kurumlar Dairesi ve Sosyal İşler Sorumlusu Malik Ali Ebu Nuh Üstadım aramızdaydı. Hocam şeref verdiniz, istifade ettik. Demek ayağınıza sağlık. Allah razı olsun. Muhammed Yıldız abimiz tercümede bize yardımcı oldu. Abi çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Ayağınıza sağlık. Kıymetli izleyiciler programımızın sonuna geldik. Biz tabii geçtiğimiz programların sonlarında da kapanışta Yahya Sinvar komutanımıza selamlarımızı gönderiyorduk. Geçtiğimiz günlerde Cenk Meydanı'nda cihad ederken şehadete kavuştu. Kutlu bir sevdanın aşığıydı ve şehitler kervanına katıldı. Rabbim hayatımızı ona benzetsin, akıbetimizi ona benzetsin diye de temenni ediyoruz. Hamas'a, direnişe, Gazze'ye, Lübnan'a selamlarımızı gönderiyoruz. Ve komutan Ebu Ubeyde'nin dediği gibi Berrem ve Bahrem ve Cevven diyoruz. Efendim sizleri Allah'a emanet ediyoruz. Sağlıcakla kalın. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.